Fi am Wyn Bowen. Fi'n gyfarwyddwr cynorthwyol gyda Cwmni Theatr Arad Goch erbyn hyn. Ond nôl yn 2021, pam wnaethon ni prosiect Clera, o'n i'n gweithio fel perfformiwr llawrydd. Crew o perfformwyr yn teithio ardalodd Ceredigion, yn cyflwyno storion ar ffurf cerddoriaeth, can a storis, boed yn farddoniaeth neu'n rhyddiaeth. A'n rhoi hapusrwydd i bobl. A syniad yma o griw o bobl yn teithio, gyda storis ac yn canu cynnion, ac yn dawnsio. Oedd o ryw gyfnod lle oedd o ti'n gwerthorogi bod pobl isio rhoi gwen ar y wyneb. Oedd o'n i'n mynd i gymunedau, i pentrefi, neu tu allan i ysbytai. Tu allan ysbyty Bron Glais fan hyn, tu allan ysgolion, fe'n i gartrefi hen bobl. So troi fyny, ac oedd yn gyfnod lle pobl ddim i fod i ymgynnyll. Felly ni'n osgoi cyhoeddi gormod ar y peth, lle bo yna dyrfa'n dod. Felly mewn gwirionedd oedden ni'n perfformio i pwy bynnag fos yn dod ar ei draws o. Ond beth rhywun yn sylwi oedd yr effaith oedd yn gael ar y bobl oedd yn pasio. Falle yn anisgwyl iddyn nhw, so nhw'n troi, sylwi, stopio. A dyna fydd yn aros efo fi, wedi gweld pobl yn gwenu, gweld pobl yn ymateb mewn ffordd positif. A un noson drawiadol iawn ym Mhontry Dyfendigaid, dwi'n cofio, dwi'n gwir, oedden ni wedi gorffan yn slot os licid i, oedd hi'n amser, oedd hi'n dechrau nhw swylio, ac oedd hi'n amser i ni fynd nôl i'n cartrefi. A dyma ni'n pasio ryw dŷ, ac oedd mam a'i phlentyn bach yn ei pyjamas, os oedd hi'n noson boeth, ryw flwydd a hanner. Ac oedd hi'n dawnsio, ti'n bo? Ac oedden ni'n chwarae ffrans, oedden ni'n stopio a wneud rhyw gan bach a cael hi ganu a dawnsio. A yr ymateb wedyn, cael e-bost yn diolch yn ofnadwy, oedd y mam yn dweud, oedd hi'n i dagra. Ti'n bod, achos oedd nhw wedi bod yn gaeth, mam a'i flentyn, ddim wedi gallu gweld llawer o bobl, ddim wedi cael cyfle i gymdeithasu, a bod ni wedi stopio. Wnaethon ni deithio i 34 o ardalodd gwahanol, a mae rhyw 2,700 o bobl wedi profi y perfformiadau, a beth sy'n braf yw bod yn amrywio o'r plentyn lleia i'r person hynna oedd trostoriad eang iawn ar draws y sir gyfan yn Gymru Cymraeg a'n ddi Gymraeg wedi gallu cael boddhad mas o'r cynllun. Gyda cefnogaeth Cynnal y Cardi, oedd wedi galluogi ni fel cwmni yn gyntaf i gyflogi 6 o actorion llawrydd. Felly oedd hynna i ddechrau, oedd yn caniatau i ni gael gwaith cyfle i ddatblygu syniadau a'r gwaith ymarfer a casglu storïau a cherddoriaeth a marfer wrth gwrs. A eto oedd ddim yn cyfnod le o'n i'n angen teithio'n unigol, felly oedd angen mynd ac eir i'r ardalodd a pethau. Felly mae'r holl bethau yna, ond oedd gwaddol hynna, achos ar ôl teithio Ceredigion, mae'n siŵr oedd e rhyw 6 wythnos, yn dilyn llwyddiant yna, gaethon ni gyfle hefyd i fynd i Ŵyl Tafwyl yng Nghaerdydd i berfformio. Fi o'n ni yn teithio strydoedd Merthyr, oedd yn gwbl wahanol i fod yng Ngheredigion, a hefyd perfformio ar y maes yn Rhegaron ar y Seddfod Genedlaethol. Felly oedd gwaddol y prosiect er bod calon y prosiect yng Ngheredigion a wedi dechrau mewn ymateb i'n ardal ni a'n bro ni a adnabyddiaeth y cwmni o'r môr a'r mynydd, y trefi, y pentrefi, yr ardalodd gwledig sy'n hefyd gyda ni. Oedd e wedi gallu ymestyn tu hwnt i hynna a fod yn bwysig hefyd i ardalodd eraill o Gymru.